Selamat pagi portibi, horas di hita saluhutna, mejuah-juah ma hita karina. Jadi sonari Ompung Parbellak sedang adong di sada penginapan di Berastagi. Jadi taringot tu penginapan, adong ma ceritangku tentang sada halak na menginap di sada penginapan na kebetulan angker. Ala memang hea adong na mate bunuh diri di penginapan on. Boru-boru ningon. Jadi berubah ma boru-boru on gabe kuntilanak. Jadi sering ma, pokokna sering ma adong gangguan sian kuntilanak on tu angka tamu na menginap di hotel on. Jadi on, borngin i laho modom imana jam-jam 12 i, ro ma kuntilanak on. Kik, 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 inna kan. Jadi tardungu ma on bayo on. Siapa itu, inna kan. Alai memang ndang pola mabere imana, ala memang imana parhuria kan. Jolma na ringgas tu gareja ningon ma. Jadi adong ma muse suara na tangis. Tolong, tolong, inna kan. Tarsonggot ma muse imana tardungu kan. Siapa itu? Inna kan. Ini aku, tolong, inna kan. Jadi on perasaan ni bayo on nga ndang tabo be, ndang i, nga mulai mabiar be. Kan biasa do songon i, nang pe hita ringgas marminggu, ringgas hita martangiang, molo tajumpang na songon i kan, olo do sipata mabiar. Ndang i. Jadi sahali nai. Kik, kik, kik. Ba pokokna songon i ma, sipata mengkel, sipata tangis, sipata mengkel, sipata tangis. Jadi mulai ma imana mabiar kan. Ro ma imana, Tuhan, Tuhan, tolong, tolong Tuhan, jauhkan aku daripada yang jahat, jauhkan dari segala roh jahat, inna bayo on. Jadi mangalusi ma kuntilanak on. Iboto hamu do, ialusi kuntilanak on ma on bayo on. Aha ma idokkon imana? Huh? Na heppotan ho. Iba na margait-gait, tor mangalu-alu do ho tu Tuhanmu. Laos so adong do hubereng haporseaonmu. Percuma do ho martangiang, martangiang marminggu ho. Alai tu begu mabiar ho. Asa on do haporseaonmu, asa boto ho. Tor laho ma kuntilanak i. Baen hamu ma, baru kuntilanak ma gigi mamereng imana. Lam ma iba, lam ma panditana. Salam sian Kota Berastagi. Mejuah-juah ma hita karina.